Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar CS Hunter atau Ciong Spot Hunter ya? Jadi sekarang kita ini maksudnya sih mau nembakin burung uprit ya, dikarenakan kemarin tuh ada petani yang datang ke rumah untuk nembakin burung uprit karena katanya sih padinya pada rusak ya, nggak bisa dipanen karena burung upritnya itu ribuan. Tapi dikarenakan cuacanya hujan ya terpaksa kita berteduh dulu. Hujannya gak mau reda, udah 1,5 jam kita nungguin hujan belum juga reda. Saya bertiga sama kawan saya di sebelah sana. Saya di sini cuma sendirian. Tadinya sih ada bapak petaninya di sini. Karena kan udah hujannya gak mau reda, bapak petaninya langsung pulang duluan. Ya saya terpaksa sih di sini karena belum dapat video satupun ya. Karena satu video pun itu sangat berharga bagi saya. Dan jangan lupa pada CS Hunter Spot, jangan lupa like, comment, and subscribe karena itu sangat berharga bagi saya. Dan jangan lupa juga bunyikan loncengnya biar tahu video-video selanjutnya. Oke, sambil nunggu hujan dulu saya mau tiduran dulu dikarenakan ini bulan puasa ya, gak bawa apa-apa, cuman bawa senapan sama HP saja. Ya udah. Oke, CS Hunter karena hujannya udah mulai reda ya, udah kecil dan burung uprit pun sudah mulai cari makanan, sudah turun ke padi. Kita langsung coba aja shot ya. Kita coba langsung shot. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah guys, alhamdulillah. Nah guys, kita coba shot lagi. Oke, 2 poin guys. Gak kena guys. Level itu hanap mah. Wah, gak kena guys.
Mantap. Mantap guys. Oke guys, dikarenakan sudah jam 5 ya, kita mau pulang dulu. Ini kawan saya yang tadi saya omongin. Hujannya deras banget. Oke, alhamdulillah kita telah sampai ke penyimpanan motor. Ini penyimpanan motor kita guys. Oke, CS Hunter, kita akhiri dulu perburuan hari ini, mungkin dilanjutkan besok hari ya. Dan terima kasih bagi yang sudah subscribe dan menyalakan loncengnya biar gak ketinggalan video-video selanjutnya. Oke, terima kasih.